Sabaka khair miaraba atsika jiaby magnano mbola tsara atsika jiaby bonjour jiaby atsika amty andra matsagna alakamisy ity eto arabeny manokagna ry rahalahy ranambavy ray aman-dreny mpino islamo zay tafidiky agnatiny fankalazagna ny IDB amare. Donc zegny ambarako alohaloha za fa mivolagna matetiky hoe ko férié dimanche zo betsy magnano live mba fagnajatsika rahalahy anabavy ray aman-dreny ny mpino silamo maretsika tsy magnano live samby olo amin'ny fomba anany ny fomba sasany ajatsika karaha tondro mba magnaja fomba atsika ihany koa kay avao podiko ndraiky hoe miaraba ny namagna mpino islamo amizegny fankalazagna ny fête de mouton ny afatarany maro izy na hoe IDB atao amin'ny marais. Bon, en bref, fiarabagna igny ary arabako nareo jiaby koa. Idiratsika hely ny raharaha politique mafana atsika zo eto an-tanindrazana indrindra ao afovoany. Mafana ny raharaha andesiny reto mpitondra reto tsy haitsika nafa hoe farafarany mikôko matetiky volagninay teto sa afa mitady lalagna ndraiky amle fahazaran-dratsy andatsagna liony vahoaka hamonogna vahoaka sa miketriky nino koa ry bomba sy ny firongony reto. Zay teto matetiky mivolagna anao koa fa retirety misotro ronono zegny tokony mipetraka ray aman-dreny soja be anao fa anao tsy tokony navy eo andeha hagnakoronta fa hagnakorontagnana io koa tsy tenareo le mo hoe fagnakorontagnana aloha ataontsika hoe afa cinémanareo io vahoaka fa kajo ndraiky cinémanareo anareo mila raha agnanaovanareo guignol andeha agnanaovanareo fampijaligna vahoaka fa nareo tsy mitady raha hakatsara fiaignam-bahoaka. Nomaly za teto nivolagna halandreo tsy tiandreo ary nanety reo le nitsanganane jeune amle fédéral na ny fédéralisme tonga saigny zay matoana nangagna zigny 30 taogno plus 7 taogno talohan'zegny plus fa kajo empaka niaignanay zay mbola nianatra niaignanay ziska zay niasa niaignanay ziska zay nanambata ndraiky navy koa zanakanay zafinay mbola iofo raha iaignana kajo zay vahoaka tofoko empaka disaka on est fatigué ndraiky guignolnareo cinémanareo tsy ndraiky tsy ndroe tsy ntelo fa toujours cinéma ary cinéma. Zay teto matetiky nivolagna taminareo seni anareo seni anareo indépendant maliotegna tsy nitandrignesanareo zay za mihitsy matetiky teto nivolagna anao président seni mialatsigny za koa manogny agnaranao da Marcel nivolagna koa zama tandrema fa io koa nivadiandreo anao marefaka mare ratsy aminareo zay tsy nitandrignesanareo zay baka iraignanareo zay mivolagna eto reo amin'ny Facebook ao fo nino matony zay mivolagna eto mara enay mara regninay fa misy ny aboakanay misy ny tsy aboakanay seni matetiky teto tamin'ny fifidianana jiaby nandalo nivolagna anareo seni zay nampitandrigna anareo seni zay ni alerte anareo seni zay voilà izakeo izy tsy mikoafy miwatawata en l'air zay sa
mioataoata misy vokany. Nahita vokany am'izay nareo sinisy io. Petraka am'izay fagnontaniana aminareo seny. Mbola malio tegna ve ny seny? Sa fa tsy malio tegna. Tianay valiany tianay valinareo avahoaka zegny. Oui, les indépendants anagnanareo seny ve misy sa tsisy? Parce que anareo seny fandimby jiaby teo tamin'ny fitondragnany fandimby, bekony mpitondra zay avy eo nareo. Bekony mpitondra. Pesosy miraraka pa. Adignanareo fa vahoaka ne tompony fahefagna. Mazava volagna hira teo igny. Ary mazava volagna ne matetika eto hoe zanaka kona rendreny vahoaka malagasy ka tsy endro ka entany moandro. Antananareo, poetinareo, andeha agnaty ala reo, viatiny dahalo. Zanaka kona rendreny manjary mirenireny tsisy direction, bateau sans boussole, ny vahoaka malagasy ankehitriny. Anareo mbola finaritra, mbola ravoravo, mbola magnano fety gauche à droite. Non. Magaga, zabaka fa tsy gaga ozy aminareo. Fa ny vahoaka gaga lany fagnahy, de vahoaka koa ne mety fa tsy gaga fa tsy lany fagnahy karaza koa. Anareo mahita vola dépassegna, plaisir anareo. Ananaovanareo guignol nareo. Fa vahoaka ndray rano hoaniny, rano gagny, hany hoaniny, zara fahita, zara fa mahazo. Nomaly atsika jiaby nahita. Tsy haiko aloha za tsy mahay fa za mba magnotany anareo vahoaka ambany ravinahitry karaza koa, ambany tanàna karaza koa, mba ino objectif le hoe nagnano filaharam-be tiako findinagna andalabe ireto mpitondra sy ny forongony reto eraka ny faritany district. Nagnano ino? Nandany vola otrino anareo zio amy raha igny? Ino objectif nareo tam'izay? Oh, nagnano fitezam-batana, sport. Hay, anareo ma tsy mahavita magnano sport antragnonareo? Anareo fa miaraka isan'andro marandray mahatragna hariva du 1er janvier au 31 décembre amy bureau nareo, amy tournée andehananareo gauche à droite. Fa magnino tsy le katitately ny tezaina? Nagnino tsy le bitiky vantobantony zokizokiny ray aman-dreny zahava? Otrino zao? Masaky amy volagna baka anareo. Otrino zao dépense? Vola mba hoaka ny hoaninareo ny moaly findinagna andalabe tsako filahara. Tsy haiko aloha ino dika le filaharagna anareo ny moaly. Avo tenue sur vêtement, anao volagna ty ma PSG sa Barcelone sa Real Madrid sa Inter de Milan sa Liverpool. Vola tsy vola. Arianareo andrano, vahoaka mosary, vahoaka tsy mihina. Jirama baka fa tsy volagniny. Nefa nareo mahita vola topy amina fenetra. Zegny ve nareo mivolagna hoe mitia tandrasana, magnary vola andrano, vahoaka mijaly, cinéma tsy cinéma. Magaga apetrako fagnontaniagna aminao général Bomba, anao zao président Sénat baka. Raha roe baka zao mandalo amy Sénat. Le vola bolongambola tsy azovy nagnaboaka ny signé izy nagnary jery anao. Navy koa zao kabarinao ndraiky seny cinéma. Ampodiko le fagnontaniagna volagna nataonao tamin'ny anao nangala place ma président Sénat anao tamin'ny ray aman-dreny araiky président teo nataonareo fa hoe marary saina iny ancien président Sénat iny. Ke anao zao marary nino monsieur Bomba général mba mbarazay marary nino anao zao?
jamba ny pesasy, safany ny pesasy. Bavalia zay azafady. Seni fa nitapenanareo vava, fa nataonareo tous les moyens, alabato tsy alabato, raha nataony seni listy fifidiana tsy amrariny. Niananareo mbola tafipetraka amin'ny place grâce à seni, vadianareo seni. Ine fregnanareo seni volagna koa ni. Zay efa nivolagna teto. Ity fitondragna ty. Raha jaune ty mbo avadikindro orange. Raha mandalo. Ke maro mpagnadiady, mpagnakafaka za personnellement e naka hevitry naka amy raha ataonao général Bomba mampalahelo. Ko misy fikorotagnany firenena anao voalohany mpagnakorotana firenena. Mialatsiny aminao. Anao agnisan'ny voalohany depuis 2009 mpagnakorotana firenena. Richard Ravalomanana général. Anao zay zala fa retraité. Ndao mipetraka misotro ronono. Magnanova karaha ataony ray aman-dreny mialatsiny miala satroko. Marrene généraux misotro ronono fa mipetraka. Za tsy anongny agnarandreo jiaby. Ndao miteza vahoaka, teza vahoaka karaha ataony généraly Désiré Ramakavelo. Zokinao lavitra igny, ray aman-dreny igny. Un général izy retraité, izy miteza vahoaka, izy magnambara fa anao zala korotagninao aty, korotagninao ary, non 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 non. Teto ane zay nivolagna ary nagnapody matetiky hoe mbola hanignenan Rajoel ty nomena généraux iska agnatin'ny taogno araiky indroentelo indraiky nomé généraux ataonino mbambara edy monsieur le président, ino asandreo généraux nomenao iska taogno io. Miaro anao tsisy. Za tsy nihita zao général niaro vahoaka atra nipitranao tamin'ny fitondragna Rajoel. Ifenao laforo, karamenao laforo, atsika vahoaka koa mizaha. Zahava point stratégie amin'ny état ao jiaby que des généraux. Bianco général, Sénat général, la défense générale, sécurité publique générale. Non, attends, c'est point stratégique. Général, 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 général. Rontanga manga korontanga. Tsatsienao zegny Rajoel. Kofa misotro ronono. Ambilasy misotro ronono. Fa aza magnano piso mandoaky naloanao boko mbola andeha hoaninao koa. Non, oh! Stop! Cinéma ne raha ataony zao. Vraiment cinéma c'est trop. T'as raison Asimo, c'est trop raha ataonareo. Ary andeha hagnano lalagna mikasiky fa ene cinéma mila ataonareo. Ro zao ka mila hagnano nino? Vinavina ny naka edy fa za tsy mivolagna le vrai. Raha tadiavin'iry Bomba sy ny forongony miaradia amin'ingay Rajoel, mila hitana Rajoel tsy ala io. Ino raha mila kindrendreo? Mila potendreo seni. Karaha nataondreo nagnapotiky CFM, comité fampiavavam-pirenena. Nandeha io ndraiky niany tsary nitsangana, tsary natsangana. Azafady zala.
asa hotikodigny vahoaka cinémanareo fa basy trop kofa lany mandanareo miala zay vahoaka mifidy olo apetraka anay hitondra zay amin'ity fitondragna fédéral zegny raha tadiavin'ny vahoaka zio aleo apetraka le fédéral fa asa to en force hoe ka za général ke za mandidy manapaka za président sénat oh zafady anao nenno megna anavyo fa tsy mifidigna mialatsiny aminao général Bomba problème nao io Rajoel izy io nagnino anao zao tsy vola tsy sakinao volagny Bomba tsy sakinao volagny Seny anao ne nagnapetraka ro Rajoel enquête-ny volany Sénat tseniky vita ato izy mamindroboka Seny andeha ndroboka Seny io ro io volako aminareo baka ravagna Seny tsisy ro amizay magnarateandro tao iro petraka io monarchie Madagascar mialatsiny fa tsy ekeny vahoaka zay ato amin'ny RFM tsy magneky mialatsiny aminao général Bomba na i bombardenao ara zay tsy problème fa zay tsy magneky cinémanareo basy eky nefa kofa migaka ronono mindao migaka ronono rano fa tsisy miga ronono agnomby misy ronono fo ndray jirama tsisy rano miga ronono anao ni sojabe ray mandreny mba mipitsamy niatsy anao zala fa aza kortagny ny firenena mbola tsy nampy anao raha jiaby nataonao rango zay jusqu'à 2009 jusqu'à niany mbola mitadin'ino koa anao amony firy koa amony vahoaka firy koa hitifitsy vahoaka firy koa c'est bon aboko marefaka maraina ro tsy ajen'olo miala amboninazy anao olo nagnano armée o anao olo général o anao tsisy tsara anao miala agnabony voninahitry simple raha nataony ray aman-dreny pe asonamo amiral Ratsiraka kofa hita fa ny NC gravé ny ratsy ny raharam-pirenena tsotra raha ny volagny ry vahoaka malagasy tsy hitako tsony zay atao ka miala aho dia avelako anareo loso izy miala fa kaza kortagny ny vahoaka fa maty mafy fa vahany jaly fa sahira tsisy raha pare anareo magakorontagna gauche à droite non Rajoel mifoazy anao zala anao mivola hoe tsy mandrialigny za amin'ny fandinianao vahoaka basy anao zao kaza mandrialy mifoaza volagna olo napetraka anao io na izy mipetraka mangigny na izy adosoa soloa olo hafa karaha recteur nareo nahita solution nan'olo izy ka reky ty magnitsy ahitanao solution man'olo izy adosoa izy basta miala mandeha misotro ronono mangala vodiny kakazo ndraiky kitambinany miala tsy fa non andeha kortagnareo zao Sénat andeha gnano lalagna tsy haiko momba fifidianana anao parce que nino calculant eritreritrinao boka mila gnano fifidianana grand électeur anao baka hoe anareo samby amin'ny orange mandarine voangisay grand électeur voavoany pesos amin'ny fitondragna io mifidy Rajoel baka tsy ala io adosonareo les constitutions le 2 mandat ataon'ny président non c'est bon zay aza somagna eky zay kaza somaigna fa basy zay mahampy folo tsy otamby tsy haiko nareo polo amby nitondranareo na ampitenareo firenena nefa nanareo vola tsy koronto tsony zao ny ilaigna tsy korontagna nareo mandeha magnarakaray magnano gaspillage l'argent-bahoaka nareo kortagnareo raha iaragna vahoaka ahodikodinareo volam-bahoaka anareo boko magnano cinéma à gauche à droite non vahoaka malagasy io avienay zay mivolagna basy eky zay zala mba mifoazy eky atsika fa cinéma andreo fa trop et trop asa ndi volagna iny koa izy ary io volagna zay boka izy ary asa ndi volagna iny koa inga Bomba ndeha cinéma boka
mandanareo koa fa lany miala ary anareo koa tsy tody amin'ny manda mialafa aza mandatsara vahoaka aza zatra mamono vahoaka dahalo ary anao koa un vrai général ndao iagna dahalo agnaty ala agny agny anao koa matanjaka baka agny misy basy karaha basy anagnanao ndao magnagna dahalo agnaty ala agny fa tsy ny vahoaka tsy ny madiniky andeha poretinareo io ho anareo sasany karazana senisy ny forongony reto hoe indépendant zay fa ela mivolagna aminareo nareo tsy indépendant fa nareo bekony ty fitondragna ty fitsaragna baka fa tsy volagniny ke zay atsika mandinia basy cinémanareo vraiment basy empaka zay amy cinémanareo dignolinareo ataova dessin animé tany hafa fa tsy amy vahoaka magnanaova dessin animé amy vahoaka antany hafa fa aza atao cinéma aza atao guignol aza atao dessin animé amy vahoaka olobe soja be zegny ajegna fa no ndraiky zala hidiranao malo hidiranao sisi karaha ty sénat karaha ty ino seni io ne fregnanareo olo nareo tia miaraka mikoly mahita fa fitondragna ty tsara izy io résultat boaka zo ro mbarinareo olo marigny zay sanandro amy vola aminareo ro io tsisy marigny rango amy président ro jusqu'à fokotandro incroyable izy baka io atoliara ni raha misy non attends gouverneur antoliara anao masaky mivolagna fa hoe tsy azo andeana agnaty azo vorivoriagna agnaty azo hay ke ro olo reo koa mipetraka hoe monsieur le gouverneur nitoliara andeha ataona era olo mipetraka tanànandreo io ro tsy maintsy andeha io ro tsy andeha la plage ndreo io toliara misy la plage hafa koa tsy andabony plage ny toliara fa io andaboy io andeha agnanaovanareo bobo majiny base toliaranareo io mana-pahaizagna jiaby jusqu'à mana-pahaizagna malagasy jiaby fa mivola hoe tsy mety adosoa io base toliaranareo io ro koa misy vola tia mpanjary antsika Madagasikara ataova raha hafa fa tsy raha andeha mono vahoaka azafady monsieur gouverneur antoliara anao koa misy pesosy na maison-dreo anao anareo koa pindendreo vola ta arova mila mitsanga raha karaha zay mila atao raha karaha zay hoana volany adala fa vahoaka kazo prety zao tontolo zao fa magnazava mana-pahaizana mampitandriny magnambara zava raha mandalo amin'ny Ambaribe mampalahelo monsieur le ministre ny tourisme nivolagna za teto io no siranja io azoko atao volagniny hoe capitale tany fagnatodizany tortue de mer ny raha misy niany no malo tsy haiko niany marandraigny izy mampalahelo ny amagnamagna rety tortue rety nandeha mbatoloaka tsy haiko aroe tsy haiko telo tsy haiko efatra maty tortue de mer amy plage nambatoloaka parce que ro tsy navy an-tany mahazatra ro potehinareo le loasy za volaniko agnisan'ny journaliste nandeha niaraka tamin'ny UNESCO angapo UNE io no siranja io nandeha nagnano taratasy ni accepter ny UNESCO hoe il protéger tsy azo agnanovagna raha io zo nandeha nataonareo n'importe quoi tortue jiaby milefa mampalahelo zegny anareo mivola hoe miaro ny tontolo iainana biby mipetraka tamin'ny pitrandro mba imaginenareo edy gouvernement ty anareo zao roasin'olo amy tany misy tragnonareo iamagnamagna vany mafy vany mosary rebaka anareo normal re tortue rety nahatrary tamin'ny plage nambatoloaka
nampalahelo nefa reo fa misy plasy mahazatra reo nosy ranja anao mandeha nosy ranja zay ravoravo anao nde za tortue de mer anao mitondra zanakanao azafinao ro tsy mahay tortue de mer zegny non rava anareo ne volaniko anareo ne malemby anareo zay ratana an-tagnanareo io tsy maintsy rava nareo boko volanareo mitia tanindrazana non nareo tsy mitia tanindrazana nareo mavandy tsy mitia tanindrazana nareo koa fitondranareo tsy haiko TGV Orange tsy haiko voangy zay mandariny ty aza mivolagna nareo mitia tanindrazana fa mikapokapoka fagnapotena tanindrazana oui zegny raha ataonareo potenareo social-mbahoaka potenareo ny éducation potenareo culture jiaby ravagninareo complètement potenareo diadiavinareo karaha fa mity sagnatria ny vava constitution lalagna mifehy normal jusqu'à mpihira magnontany hoe azoviny tegna ny tompony lalagna ampianara vahoaka lalagna tsy adalany mialatsiny miala fondro tompoko lahy ampiogain portos taloha izy ka amin'ny 7 ariva nididy amandalagna tamin'ny RNM ampianara vahoaka ambolagna bon lalagna mikasiky zegny ty karaha ty lalagna mikasiky ty zegny karaha zegny fa tsy nareo magnano lalagna miboto plasy miboto gerigno io non c'est bon c'est bon oui zany ndre tsy vitany vola fa agnatin'ny betrony kabesondreo fa hoe andafy le Madagasikara mihitsy agnatin'ny kabesondro Rajoela sy Ravatomanga sy mipiarady amindreo le Madagasikara entier mila lafondreo normal zalahy igny arabolahy igny navitanosy be mijotso amin'ny hélicoptère anazy vahoaka anakary eo izy ma président république sa izy nino azafady ro tsy mandiniky zegny zazafara taranaka mafara nino abaka fa ro s'en fou ro mila mihinany any vokiny any kizembondreo amizay be dité amin'ny vanio agnarany oui ampabe kimboloa jiaby io ne kizembondrazana dité amin'ny vanio fanagna-pirenena ondragna lafo aty gauche à droite non c'est bon basy zay ndraiky cinémanareo tegna basy zay ndraiky cinémanareo za vara nandalo ny moaly zay teto mivona isan'andro izy koa fa misy raha ataony ty fitondragna ty io tsy maintsy misy liolo latsaka na tsy maintsy misy olo maraka na tsy maintsy misy olo rebaka za vara nandalo tantaninarivo ny moaly ariva parce que nareo ny moaly nagnadia be vandivandinareo gaspillage vola amin'ny public ariva igny rano boaka ino koa raha ndivolagninareo zio parce que falagigny lapoasy aboaka ny rasana ndraiky zagnahary anareo hoe anareo fa tsy manjary am'ty firenena ty fa miala ambilaza e jeune avy io koa nareo mizaha hoe vitane jeune sa tsy vitane jeune peuple fa tsisy ranomasy itomagnina kone fa lany ranomasin'ny peuple itomagny ino koa peuple amy raha ataonareo lio fa lio raraka ny moaly tamy raha nandalo tantaninarivo mampalahelo tegna mampalahelo zay raha ataony fitondragna ty na ny fokotany na ny député na ny maire na ny préfet na ny tiako zao ro koa fa nagnano raha ny organiser raha io tsy maintsy misy lio latsaka fo io tsy maintsy misy maratra io tsy maintsy misy rebaka ary izy amizay gn'asitrikindreo tsy volaindreo agokokondreo mora ofo izy io ndefa ro zao tsara ivolagna nino
fautifiny tompiny manège atsikindreo mitopiny manège ane zao ho azondray edy tompiny manège aminany nefa ny lagigny la poisondreo. Oui, lagigny la poisondreo. Azovy mare mandre nitondra teto tsy nagnozogna anareo fitondragna ty paix à leur âme. Tiragna fa mivolagna tsy varina kararaka ozy izy fa Madagasikara ozogna araiky pa loso igny navy ratsiraka foaza za ozy izy andolo agny Madagasikara koa mandroso izy io ça fait le beurre autant. Anareo spécialité nareo ne mamono vahoaka mandraraka rano vahoaka magnadoso fa ignambao vahoaka fa tsisy ranomaso ritry ranomasony vahoaka anareo miala basta azambesagna moisy raha mandriaka azala 47 to fa nahampy raha nandriaka 72 fa nahampy raha nandriaka 82 91 2002 ah non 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 c'est bon passé que nareo sala c'est que atao cinéma constitution tsisy ovagna zegny constitution fa io tsisy andeha hagnano prolongation de l'état hoe 3 ans zay tsy mila ary vahoaka tsy mankasitraka 16 ans nareo teo tsisy raha nefa nareo nianika hoe apitarigny andeha hagnanaovagna élection grand électeur mialatsigny aminao mon général bomba Richard Ravalomanana fa haiko aminao midémissionné avy anao eo mindao mipetraka migaka ronono karaha ataon'ny général Désiré Ramakavelo mialatsigny ray aman-dreny kezigny atsika zao iambiny koa boka mbo hitanareo ankety nde izy koa taratara tsy sakindreo andeha hagnano ankety izy parce que fa indreo lagigny la poisse ataondreo mivahoaka. Ben oui, c'est normal. Bonjour frère. C'est normal. Atsika teto ny volagna na seni, na ACC, na ino Bianco, na Paky, azovy tsy nivolagninay jiaby teto. Voilà, izy io commence. Seni, mbo avy ACC, mbo avy tiako PJ, IGE, jiaby. Miala fa zay zao neto amorsi. Nefa malo parce que izy mila agnapitriky le lalagna anazy black micmac nazy hoe agnova lalagna fifidiagna anao mahazovy déjà anao fa général retraité ino raha ndidiranao amizegny azafady ministre azafady président-ny Sénat fa raha ataonao mandreraka ndraikindraiky manjaritry voanjo anao maha olobe anao mahasoja be anao izy koa ndraiky boka anao tsy mila fagnajagna anao tsy anjeny vahoaka any anao koa tsy mila fagnajagna mivolagna boka za tsy mila ajegna anao tsy ho ajeny vahoaka fa olo général zay en place nao ry ndray etanao mitsangana fo fa hoe olobe amin'ny ajanao anao dao mipetraka zegny koragna momba raha jiaby nomoaly ndraiky black micmac cinéma ndreto paseky famoretanareo Madagasikara zay fa mifoha ary zay vognony foha asa vandesanareo toraka blon tsy haiko toraka ninonareo fa nefa black micmac nareo fa vita aya zalaky gouverneur magnano filazagna hoe tsy azo andianana magnodidigny amin'ny fatriny ino base toliara ay mialatsigny io tany mbahoaka misy vahoaka miegny mipetraka ao plage io za teto fa mivolagna matetika anareo mivolagna mandeha ndafy anareo tsy haiko mandeha ianareo mba tonona aminay baka même Dubaï zegny pays artificiel mbambaraza aya Dubaï ary misy plage interdit tsy azo isaigna tsy azo andiana fa magnino Madagasikara ataonareo zegny
Maino Orange Diego io taloha mpitany maramila anao zao mandeha normal anao magnefa parce que hitanao milamy amin'ny Orange ao madio amin'ny Orange ao enao tany fanareo andeha fodifodinareo plage jiaby ino ma île touristique zay basy asa avy aminay boka ino ma île touristique zay ravagna basy ministre ny touristique ny tourisme kofa tsisy le île touristique mialatsiny zala. Merci aminao zandriko Sandra. Zegny aviane sady midika ihany za amle resaka fédéraly. Misy ny mahaly publication hitako za tokitiny za zigny za tsy hanao nagnarany madamo igny fa maro loatra loto babeny amin'ny lohanany. Table repassé. Nisy publication nazy naboakan'olo ny maly. Ha! Fa nivadiky fédéralisme koa ma table repassé oro. Jocelyne. Zatoragna toky parce que izy avao satroko ny drapeau américain. Casquette. De viony za commentaire, misy commentaire raiky mivola hoe mba eneto marary lolo avy ny atapindohany io sa juste hoe nagnasatroko hiaro tany andra. Parce que nisy étoile raha io, nisy bande rouge, blanc, rouge. Zay tieny. Anareo kaza mivolagna hoe ino ma asan'io drapeau américain io, pourquoi nasiagna étoile, pourquoi misy trait. Zegny tieny. Za masaky magnampariazy fa zay tieny Jocelyne. Raha izy nisiky ny casquette. Ty misy asany ty étoile ty. Ty trait ty misy asandro io. Am drapeau américain mpianariko anao Jocelyne. Anao koa mizaha drapeau ny américain. Trait telo ambin'ny folo. 13 trait. Blanc, rouge, blanc. Telo ambin'ny folo. 13. Étoile io, étoile io, c'est compte en général. Fa rojo nanjary 52 parce que niampy aroe etandro. Io trait io, telo amby folo io. Colline, tendrombohitra tsy haiko zegny doko agnarany amin'ny gasy tsy haiko. Colline, bongoro, telo amby folo bongo mandrakotry États-Unis. Io trait hitanareo io tamin'io nangalany britannique nazahoany américain indépendant. Dikany trait 13 io, colline 13 de l'Amérique. Étoile amizay état amindreo io, zegny ma état fédéral ro. Misy olany misikiny raha sikiny tsy haindraby tantarany raha io fa hoe aza misikiny parce que américain tiagna. Olo jiaby ane mity américain. Olo jiaby mity américain. Fa raha koa sikininao mba mitania mba zava hoe pourquoi za misikiny. Fa tsy hoe lamba midokandry ka tiako vidiko pourquoi ma zary vidiko lamba midokandry. Ya. La mode. Zegny dikany état fédéral izo. Mety amin'ny tany koa tsika sasany. Ha, kena io fomba sy drapeau Europe misy étoile. Mais oui. Parce que les étoiles amin'ny drapeau européen boribory. 12 étoiles. Nino zigny? Nagnanaovagna zigny 12 étoiles, oui. Ho firesakina solidarité ny Europe, peuple européen, hoe mitambatra raiky ro. Fa ro samy amin'ny pays-ndro, samy amin'ny firenenandro. Agnatin'izo amizay, misy membre maro Union Européen. Fa drapeau-ndro 12 étoiles aminanjy symbolique amindro hoe amiable anagnandro, solidarité anagnandro. Fa zegny didiko amizay
nefa miditra ary anao miditra agnatin'ny Union Européen tsy midika anao ndeha mampiasa euro. Par exemple Suisse agnatin'ny membre européen fa reo tsy mampiasa euro. Angleterre toro niala fa reo fa tsy mampiasa eky volan'ny Europe, reo mampiasa ny mipody amin'ny volandreo ny anglais fa reo niala agnatin'ny membre ny européen fa reo européen karaha Suisse, Angleterre maromaro parce que hitandreo fa tsara ary mahatsara raha le araiky mitondra reo jiaby. Capitalindreo ia Bruxelles, capitalin'ny Europe Bruxelles. Misy raha mandalo a France a Bruxelles reo mivola, misy raha mandalo en Italie a Bruxelles reo mivola, misy raha mandalo tsy haiko io a Bruxelles reo mandidy manapaka. Fa tsy Bruxelles mitana volandreo jiaby. Zegny avene magnazava aminareo hoe tsisy tsara mandilitra état fédéral à Madagascar parce que io tsy leon'olo araiky na cerveau karakory. Madagascar be midadasiky loatra, tsy leon'olo araiky. Il faut spatsegna branchement raiky alefa mandeha ry karaha toan'ny horita. Tanao horita iny lohan'ny bolongany be hoy fa izy misy tagnana maro. Or cerveau nany araiky iny commande tagnana maro be igny. Agny donc hitondrako izy azaozao atsika izy malaky. Donc apetraka le état fédéral, capitale tsy miova fa le état fédéral any le budget tsy vangongo tsy hipetraka Antananarivo eky fa samby olo mitondra budget igny le tadiaviny atao am'le hoe budget provinciaux. Isaka province mitantagna budget nazy, isaka district mitantagna budget nazy. Zegny ny mangoay no sara. Zegny mahatsara hitondrasana atsika Madagascar. Fa tsy hoe ke tiany américain étoile napetraka andreo, tiany américain trait io na hoe tiany européen igny drapeau ndreo bleu au fond 12 étoiles couleur jaune. Non, misy dikany raha jiaby io fa tsy décoration. Karaha toy ny drapeautsika simple blanc rouge vert misy dikany. Maro zao olo tsy mahay dikany na ino mazo atao blanc rouge vert. Na ino tsy asiany étoile Tchota. Atsika karaha misy état Tchota, misy ino province Tchota. Fa misy dikany. Ary magnova io atao karazana karaha zegny tsy moramora. C'est pas un plaisir. Fa misy ambaratonga agnadiavy voazonao ovagna. Karaha tsika zao mizaha drapeau ny Comore, fédéral islamique Comore. Zavandreo fa misy étoile en juin, Moili, Moroni. Bon, de reo napidiko maillot tegnarany fa mbola point d'interrogation. Za koa tsy disondreo zay 4 na 3 étoiles. Parce que étandreo fanjakagnandreo. Ke zegny aviany amin'ny vola eto amin'ny RMFM hoe fa nandeha loatra 65 ans tsika niegny amin'ny fitondragna tokana. Atsika tsy nety nandroso, aleo mba ataontsika fédéral am'izay le raha hoe samy amin'ny province nany. Zegny tsy midika hoe adipoko aza robatinareo saigny ny vahoaka. Io tsisy adipoko. Na ino États-Unis tsy miady à États-Unis agny. Na ino Texas tsy mandeha miady amin'ny Miami, Colorado tsy mandeha miady amin'ny New York, tsisy resaka adipoko io. Fa ankatsara ampanderaha tsy ampamosary place sasany hafa. Karaha toy exemple alaiko faritravatra. Sport zay. Portnay io ne port de guerre en même temps port économique. Port économie io.
io port ny Atsiragnana io tsy vitan'izy port de guerre ao za port économie karaha zay port ny Majunga commercial port ny Tamatave fa etsika izy asany Toliara fa potegny fagnaniana potegny ary zegny mahatonga reto club 48 reto tsy mi-accepté mihitsy le fédéral parce que tsisy hinanandreo tsisy vokisandreo agny le problème tsisy vokisandreo tsisy agnanaovandreo black micmac ny arem-pirenena baka ny fédéral apetraka fédéralisme apetraka budget provinciaux apetraka ny budget communaux katakata maniry atsika baka io mifanao tao fa io tsisy resaka dopoko aza vibatigna amizay ny saigny vahoaka tsara raha alaigna taka ratsy raha amboarigny fa tsisy ka hoe ratsy zigny ambela amy ratsy no tsy agny ny mangala taka tsy mahadiso nampiroborobo Sinane ny Japonais amparako anareo mpianatra tamin'ny lycée mety mahay raha zegny nampiroborobo Japonais mpianatra Japonais sasasasany nianatra tany États-Unis raha hitandreo ta États-Unis raha nianarandreo ta États-Unis nandesindreo nody a Japon reo ni étudier plus que ny raha hitandreo tay navy a Japon normal reo nandroso ke zay amin'ny MRFM zay mahita hoe fandrosoagna misy amin'ny resaka fédéral resaka fédéralisme normal zay aloha atao raha ty an-tanàna pourquoi tsika tsy mahavita an-tanàna vita ny hafa vita atsika ne manan-karena atsika koa ny manan-karena matoary zalahy reto mandafy raha io amin'ny arabo tsy haiko amin'ny chinois tsy haiko amin'iny manan-karena atsika azao volo tsy magniry tanàna atsika azao tsy magniry pays tsika Madagasikara zegny fa azondry zalahy reto fitiavagna kizembondrazagna dité mivanio non reo mila mandafo potegny constitution dadiavy sagnatreany vava atao karaha fa morandity non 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 azo atao karaha io le firenena ke eto ampodiny matetiky aminareo vahoaka atsika fa tsisy ranomasy itomagnegno loaliky tsika fa nasika kibotsika ny sarietra fa naosy be atsika koa mbola miendagnary ndraiky razana tanjaka aleotsika mitsangagna iariva fa tsy izy lalagna itondrany orange atsika ndraiky mandarine rovoangisetsika reto fa tsy izy miariva zay tsy mivolagna zay lapany fagnahy na tragno jery fa mafy raha nazo atsika mafy donc c'est le moment de réveiller fotoagna ifoazatsika zo io misokatra ho anareo mivaravara tsy mialonjafy zay tsy magnavaka zay nanao zovy na zovy io mitodika aminareo amin'ny fampianaragna za io baka problème raiky maventy amin'ny ministère ny fampianara ndraiky mitodika am'le madamo azovy zegny Maradona ministre ny culture asa potegny culture ampidira agnatin'ny zay talohany zay nianatra misy fandarana culture tagnatin'ny éducation nisy fandarana ministre ny fampianarana tagnatin'ny éducation talohany hoe fiteny paritra ampidiana le fiteny paritra ary za mitodika aminareo académicien ataova mise à jour cerveau-nareo amin'ny académicien fa vraiment anareo mihitsy problème ny fampianarana eto Madagasikara ny académicien mifoaza ampatsiaroviko raha ela anareo
Zokla rosy mialatsika aminao zokla rosy io za fa nagnambarana roa teto zay samy niaraka nianatra tamin'ny Sainte Famille to zay jiaby Patrick Rarmanana Jean-Luc Rarmanana zay jiaby io taizany Sainte Famille zay ndraiky zokla rosy io olo nitondra fandaharana voalohany mbola atopoko vavy tiako izy nambola io zafady Gisèle Rabesala ministre teo tam'izegny culture serasera za tsy neta ministre ny culture serasera karaha madame Gisèle Rabesala jusqu'à niany sako kontratra iny zay jamindry rosy zegny agnisan'ny olo nanangana fandaharana ny ankizy tao amin'ny RNM aotania rosy alohany izy pira tamin'ny RNM tao nde za nampatsiaro izy rosy teo izy va mivolagna manana mémoire lesela iny avian'ny rosy nagna publication parcours-naka tamin'ny Facebook nazy hitanareo io taloha tsy isy l'école ny ankizy jeudi après-midi de nalenay nangatainay le jeudi après-midi tamin'ny RNM de 14h jusqu'à 18h spécial intsaiky io tsisy émission mandeha io sauf cas exceptionnel d'urgence hoe flash info na araka karaha zegny fa hoe jeudi après-midi olo taloha tsy mianatra zay jamindry rosy nagnano émission RNM tam'zegny zao boka raha jiaby fa niroroanareo tamin'ny 2009 igny tsy ahitanareo archive-ndrazy io fa io rosy mbola témoin niakatra tao amin'ny RNM isaka kamisy arivo de 14h à 18h misy les zaza par quartier misy les zaza par l'école mandeha amizay vita igny ny zaza misy fagnazavagna éducation fitezagna zaza vita misy angano ny ankizy vita angano ny ankizy mandeha amizay misy tantara ntsaiky tapitry 18h raha avantsena ka misy magnaraka koa fa zo tsisy anao tsisy raha regninao amin'ny RNM ko tsy vandy madame ministre sy papa raiky amiako anao zegny sy papa raiky amiako anao zegny madame ministre en culture zay mandeha magnano reportage magnotany olo baka atsimo magnotany olo baka avatra magnotany olo baka Sakalava baka tsy ako io alefaneo misy zay magnatony olo be magnano reportage magnatony olo be karakory ma fomba aminareo ato karakory fitezagna amina diffuseny amin'ny radio taloha fa zao tsisy vandy foratsintry amanareo vahoaka amin'ny TVM amin'ny RNM TVM boko journaliste toujours les mêmes têtes avandesagna journaliste magnapetraka question botony tondro igny le mpamaly tapitry émission ndroy mamontany fo c'est pas un journaliste zegny aminaka tsy journaliste zegny aminaka karaha olo mpivady an-tragno koragna ro mi table à manger vita finana za ina dirany madame koragna pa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  mberako anao na zegny karaha fa mitoandro nde hoandro matsagna hely hoe nefa justement raha ataony teto TVM RNM reto podondreo hoandreo le radio tsy zegny azafady andesany fitezagna madio ny ankizy ny zaza ny tanora ny ray aman-dreny ome lanjany omeo plasiny ministre culture éducation même chose ampidiana fiteny paty io boka problème nazy zokla jojob mialatsiny zokla agnontania jojob baka nareo koa fa matra za ino nagnadisondreo izy tamin'ny RNM voalohany izy nazy poste tamin'ny RNM tantanarivo parce que nagnano vaovao izy nagnano vaovao mivolagna baka avaratra bye bye Brazil agnontania tsotanareo vandy koa zegny nagnadisondreo izy tamin'ny RNM zokla jojob asa atao karaha zegny radio mbahoaka io ampidiana fiteny paty asia vaovao miteny paty nefa nanareo magnano ino ampitapitao taboko anao marigna ampitapitaondreo bako
zegny ane mampikapokapoko député sasany ndraiky rihitrako maire sasany tampoko mandeha amin'ny RNL amin'ny TVM vary aminagnana sady atao volagna sakalava atao volagna silamo atao volagna vazaha atao volagna anao malagasy official tsy hainao amizay hoe ino ma raha tiany olo ty volagny ataova fiteny paritra za tsy contre tsy malaigny le malagasy officiel fa aloko mba siava le mahafatry zay nino nagnapidirako académicien teto ataova mise à jour cerveau-nareo amin'ny académicien parce que nareo tsy à jour teto za matetiky vola aza robaty aza ovagna agnaran-draha amin'ny faty nameko exemple anareo teto resaka tanàna ny volagna za ankifiny ny fa tsy ankifina na hoe ankifiny ambala velogno fa tsy ambala velo zao mambala velogno arety mazonareo loko l'école nareo agny torotoragna domoy aby regny ambala velogno eto problème nomaly zany moaly tokiky misy olona agnontany za aza zoma tsy mety mboagna amboarigny ozy izy le agnaragna nosy be ty ozy izy na ino moa ozy izy zoko be tsy volagninao académicien hoe tanagna amle Ambario be na ampody amle Elville fa za ozy izy nandeha Tananarivo nandeha bus zegny raha namagna ino raha namba za marigny rô bus makany anosy be teto ngiaty misy bus moa baka Tananarivo mandeha nambara nosy be na mitany receveur fa nosy be izy ty ramose nosy be tsena etsika za lany fagnahy ozy hitanareo zegny volaniko aminareo amin'ny académicien amboara le tanàna fa manahiragna vahoaka sasany misy olo koa tsary nandeha Tananarivo zegny tapoka izy mandeha agny amizay gaga sagnagna izy tsy hainy raha volagny anareo magnano nosy be ohatsany tsena nosy be anareo boko koa vola amin'ny agny koa hoana nosy be anosy be ia masy ty amboara mise à jour nareo académicien aza ovagna raha tanareo antsiragna ho anareo ziskany any azonao kontegna olo magnano antsiragna olo magnano diagofo ndrenao andeia ndenao baka andafy agny mandefa colis mandeha adiego agny reo tsy magnano antsiragnana zay amin'ny enveloppe na amin'ny carton diegofo paf Tanamboa 5 Amamanjo nefa loso amboara le raha zala amboara le fampianarana amboara le lalagna ampianarana zaza ampianarana tanora ampianarana ray aman-dreny ampianarana vahoaka malagasy fa aza-badoegna ambanja fa tsy ambanja anareo za tsy nenareo vazaha sy américain ataova agnarana gasy ataova arakaraka le prononciation le faritry misy izy fa aza atao amle mahazatra anareo ry manjary troublé sofiny tandregny sy ty manosy be karakory sy ty ma antany karakory aia koa misy zegny aminareo agny ataova karaha ataony hoe agnivo rano fa tsy agnivo rano nord agnivo rano sud avaha anareo magnano place ministère tsy haiko ministre nino nefa ratsy aizanareo zay ne volagninay teto nareo agnarany mitondra fa tsy hainareo mihitsy hoe ino ma raha ndesiko ty ino ma raha loloaviko babeko totroko ty ke za mitodika aminareo académicien amboara le raha ataova mise à jour logiciel nareo fa tsy aminazy abokoa nareo mandeha mikoragna amin'ny tiako na mbola miexiste ino fohy be ny taosary malagasy FTM fohy be ny taosary malagasy fohy be ny taosary Madagasikara FTM ambarao FTM amizay maboaka carte normale carte de vrai fa tsy tamy carte tamy 1840 tiako Napoléon nanjaka o Radama nanjaka
zay magnano émission eto maro tagnana tongonay vita émissionnay olo magnontany azoko be io moa tanàna ny tongonao anao tsy lany fagna nefa nisy gasy karaha ny tegna koa dikan'izay tsy azoro anareo amin'ny académicien ndraiky anareo amin'ny folobe tao sariny Madagasikara mialatsiny bon igny mikasika igny andeha amin'ny faritry Ambaribe tsika nomoaly za teto ny koragna resaka le hoe place publique tsy haiko za boka tsy nandeha l'école fa za ndraiky nianatra nivolagna zany moaly hoe aeo mandraiky nisy place publique jardin public andeha nanaovagna raha en dur za tsara nahita koa tsy amitsika Madagasikara mandeha koragna hoe zokobe problème ny raha io ni fa nilevegna tamin'ny conseil municipal fa misy raha roe manakagna zo nitsaka tsy sakindreo nagnambara za ino raha roe io nitsaka reko ino problème tsy asakendreo magnadosy raha amin'ny place publique nariandreo boka zo taloha hoe be ny tanàna taloha nagnano akoro ndraiky nagnano contrat ndraiky rolo tompindra apodiko ndraiky za tsy malegny olo za tsy contre olo fa lalagna ampiara amin'olo jiaby aza asiagna lalagna ny rakoto lalagna hafa ny andrasoa koa fa lalagna ny rakoto ro lalagna ny rasoa koa fa lalagna ny jo lalagna ny boty tapoko za amizay nitsakaraka dossier ndaty fandeha ndaty koragna avy ndaty sakindro adoso mera taloha boka nagnano contrat ndraiky ro io zoma contrat ndray nefa nataony mera taloha anareo ma tsy afaka magnadoso raha tsy mety anareo ne afaka magnadoso raha tsy mety fa ino raha misy fa nandeha raha io tamin'ny délibération session conseiller municipal tao ola roe fo mahavy place publique bodin'olo toka fotony ino matetiky boka ry vahoaka malagasy amin'ny conseil municipal karaha io koa mandeha session misy raha tapoka misy raha signiavy vita signé maire vita signé mandalo zegny amin'ny préfet parce que préfet représentant ny fanjakagna amitsika amin'ny faritry misy atsika en préfet ao ndraiky amin'ny maire ao tsy vitany raha ty normaly amizay reto olo tompiny raha ty amin'ny place publique mivoa magnasaosao monsieur Angelo préfet n'Ambaribe asa poteny zalahy tanànane na ino matsiro robatinao aminao andapa agny ndo robata andapa ndo poaha raha napetraka miri frère ao vola fotsy be mila leny lalatina mila findrany Antananarivo ndo poaha meza lalatina ndesina Antananarivo koa fa magnino ne tanànane poteny anao tsy baka Ambaribe Angelo asa mavanty amin'ny vahoaka fa anao nitariminy olobe anao ta Ambaribe mamanao niasa tamin'ny piky projet piky n'Ambaribe papanao navy commissaire taminay teo fa anao tsy zanaka Ambaribe aza robaty ny tanànanenga maire ndraiky préfet aviandro olo tompon-daty mivoa io magnasaosao io place publique io managna droit zay vahoaka mitaky place io araiky zay nivolagna zany moaly fa za tsy niditra angoro
zay ty mba nianatra to ny l'école frère zay nitsaka lalabe zay andeha amin'ny lycée teo tsara nisy mpivarotra magnodidiny l'école avy to zay nianatra to lerana hitanao mpivarotra io lerany récréation ndraiky lerany mpianatra ny lycée ny change cours nino mpivarotra misy teo avy olo regny ndraiky table hely ndro mandafo mofo antsary mofo du beurre cerise confiture tsy haiko manga tsy haiko nino vita récréation tsy haiko jiaby midriky l'école reto zokizokiny amin'ny lycée reto miprendre cours ndreo magnaraka ambaleo valizy miala mpivarotra mady fa zio nanjary bazary amin'ny l'école frère ndraiky amin'ny lycée mba boasay kony sisy koa lalagna mivolagna hoe mahazo magnano zegny taloha place io taloha ndray lycée ndray CEG ndray Saint Joseph ndray Saint Thérèse ndray tsy haiko Saint nino koa io place io fagnanaovagna kermesse taloha les seuls raha natao teo taloha kermesse miala zegny to tsisy mpivarotra normalement agnatin'ny lalagna madame ministre ny éducation mba zahava raha zegny fa agnatin'ny lalagna ny éducation aux alentours à quelques mètres tsy volaniko hoe à 50 mètres miala l'école tsy azonao agnanaovagna varotro resaka raha regny miala tsigny e ampianara reo lalagna ho zizira teo miala tsigny e atsika kasa mamotiky madiniky ny amare tsy malegny olo mivatro za tsoko tsy tia zoko be koa zay tia melo tegna non fa tsinjova baka mba etrereta baka est-ce que nareo mivatro raha bio surtout resaka boisson alcoolique jiaby mafe mpianatra ndivangatoka io mafe mpianatra andeha hagnano colérie mafe mpianatra hagnano école buissonnaire zegny navegna le lalagna napetraka madame ministre ny fampianarana tambario be anao tsy haiko na hainao raha zay na tsy hainao fa zoky be magnambara izy anao niany ampianara amin'ny lalagna mahitsy nitsaiky fahazabadibadika amin'ny fitiavan-tegna azafady e fa raha ataonareo fa toro loatra Madagasikara potenareo tsy haiko madiniky mianatra potenareo non zoko be ndraiky tsy maheky zegny potiny za tsy nitarimigna tamizegny za nianatra teo hitako ny atsarany aboko place jiaby atsika fa place stratégique ino raha tsisy magnodidigny io banque misy io prison io tribunal io district io magnino atao raha karaha io l'école io les seules école anagnatsika maventy fa io lycée io magnino andeha atao raha karaha io za tsy contre olo mivarotro miala tsigny tsao koa misy andeha hamadiky fambesa récréation changement de cours ny mpianatra anao avy ndraiky bazarinao ndraiky tantinao tablenao anao mivatro vita rony midriky l'école balenao anao mody fa tsy toute l'année de scolaire anao andeha io non azafady e ka zegny raha mba tiako zahavanao monsieur le maire fa tsy anao mibalady eraka ny tanànany monde entier ty anao mody bakany tsisy atao voandalana zara fa mahazo koa mahazo isoragna zagnahary araiky mampatsiaro za tantara nisy damy 2015 reto mpitondra ny pody amin'ny fitondragna atsika ambario be ty izy io boka amindreo tragno mifindra mirazorona fa aminakaza tsy nandeha l'école tragno koa nafindra tsy mirazorona fa ndreo zegny arakaraka olo avy hitondra eo reo mamadiky palito or tsy haindreo fa
21e siècle tontolony teknôlôjia tsisy raha misitriky. 7 octobre 2015 tsy haiko za moka tsy olony sigarety boko za tsy olony jamala za tsy olony toaka fa za mpatsiaro raha 7 octobre 2015 nandray fitondragna izy Aliabodo pen'ny tanànatsika Tambariobe 7 octobre 2015 nagnano signature passation de service tam PDS tam'izany andro zany Aliabodo nandray fitondragna pen'ny tanànan'ny Ambaribe cravate bleu HVM mazava ho azy. Ingay Labanane François Arosy député cravate bleu HVM ni raha nisy io volaniko aminareo hoe tsy hain'ity fitondragna ty ny makatsara raha nataony taloha tohizana il est hoe continuité de l'État zegny mahatsara le État fédéral agnamboatra fa tsy androbaka karaha ataondreo reto. Ino raha nisy nagnano fidinana tagny amin'ny fotony président Hery Rajaonampianina octobre le 7 octobre 2015 nagnano signature nandray fitondragna anazy Aliabodo. Entre-temps le 28 octobre 2015 tagny Ambaribe Hery Rajaonampianina sy ny ministre vitsivitsy mpiaradia aminazy. Ino raha natao le projet école agriculture hoe io trano be ny Sirama l'usine be ny Sirama io hamboary hatao raha l'usine hafa agnanaovana projet avenir école agriculture maventy. Aboako aminareo abako sary za boka nagnoe archive-naka nahitako sary io. Nilo amizay raha misy nagagazany niany ireo olo reto amy 2015 nitondra teo io ireo navyo niany nafika mbavandreo feky hoe le école maventy agriculture Ambaribe. Ro ndraiky miady tany Sirama za teto nagnazava Ambaribe io tany volcanique zegny raha tsabonao io na légume na vary na nino maniry ary mamokatra eritreretra impiry mitsabo fary Sirama SNBCE teo agnatin'ny taogno araiky impiry magnova vary impiry magnano lakoupy ro anjaratsika mamaly Ambaribe arvagno ny fary nagnamia solution za teto o le tany io andeha lafinareo gauche à droite nino nagnino ma tsy agnanaovanareo vary antity fa sauver zay faritra varitra igny zegny le fédéralisme anaova vary atety itsaboa légume afa sauver atsika faritra varitra atsika fa tsy ambigny légume baka Tananarivo atsangana le école za tsy contre les universités fa atsangana le école agriculture
fa nareo magnano filinam-potony ho ainy zandry Ranabavy-Joya hoe fitsotsognam-potony nefa ratanareo tsisy pare zioboka reo nandeha nidriky koa angalataka volako aminareo koa nyroly reto hoe ary reo ndi former président Fokotany andeha ampianariny magnano décentralisation. Wow! non aza magnano zegny nareo avako fa tsy mety, tegna tsy mety. Mba tandrignesa zay abokako nareo io sary nisy pose pierre atao nataon'ny président ery rajo mampiana mbola velogno izy re ary hoela velogno ngatako aminao président ery reto la retito tio présenté tio tamo managnanovagna pose pierre ireto la reto tio tam descente natao nagnaboagna agnanovagna projet à venir grande école agriculture Ambariopé veloma Saidomara ny andafy tany ny angala tany siramamy micro zegny anareo mitsinjo vahoaka zegny anareo mitia vahoaka sokobe misy arsivitra tsy hainareo za tsy loko fa ko mémoire zala maro aminareo fitonagna zo mbola resiko ko mbola mémoire tsy fagnevanaka malandy ny problème fa mémoire anagnako misy 7 octobre 2015 fa marano aliabodanao koa tsy nagna signature ndraiky PDS teo tamizay nangala fitondragna passation des services 28 octobre 2015 Rajonampiany nagnapetraka vato pose pierre ho izy ny vazaha anomboagna fototrafitrasa io l'usine io ho avadiky école agriculture de l'Océan Indien veloma tsisy continuité de l'état ankadalegna amizay vahoaka ny Ambariopé zegny hoe le hoe aty ampitsindragna vodika hoitry apigagna toaka andizaregna vilagny rano tsisy magnino atsika magnatoetsaigny karaha mahina atsika magnatoetsaigny karaha io apetrako aminareo roe miarahalahy masaky famatra monsieur Zandrilahy Aliabodo Zandrilahy Banane François Arosy ko tsisy raha zay tam 2015 abokako preuve nandeha l'école nandeha le projet parce que le fitondra taloha nagnanjitsy io te ambela asa to karaha zay maro kondra maniratsy abanosy be io tsy tokony agnafarantsika baka taninareo fa noho ny fitiavategnanareo za potenareo Ambariopé zegny le objectif nareo mila modiky tanteraka Ambariopé. Bon amaraparagna izy mitodika aminareo la mairie za fotony za tsy anogny nagnarana fa misy ray aman-dreny sasany mitaregny amy raha ty mivolagna amy raha ty raha tiako volagniny zegny mba tiako zahavanareo amy la mairie zegny tompony andaikitra amy raha ty io lakorona lafo nitasiano ambadika eo andrefa o io ankilany école Masera o io tompony andaikitra amin'ny la mairie Ambariopé tiako volagniny eto zahava fa en danger mira io mampitaintaigny ny mpampiasa lalagna io ke tsao raha matiko rasakera mafana azambesagna orongagna wala azambesagna antriky amin'olo na hamon'olo riba io ka mangataka zazoky be aminareo tompony andaikitra amy la mairie iza aingagna de aingana le plus vite possible zahavanareo mira io fa l'école kony agnilan'zao hoe io amy garage
la commune na la fondation tam B52 io mur io fa commence miraraka parce que izy io mbola riba tamin'ny andron'ny Napoléon nanjaka rary vato rary zegny hoe ke raha io fa commence miraraka azafady za tsy beko anareo miasa anareo fa ny vahoaka iantrehany raha tsy manjary fo mampivolagna za ke zegny izy isorako atsika jiaby nagnaraka zisaka ny farany ary isorako koa ny namagna ato amin'ny MRFM miaraka miasa eto za dia mirary fahasalamagna zay he ekipe ny RMFM mirary fahasalamagna ho anao zandrilahy sehoboana mbo hahazo fahasalamagna anao mba hatanjaka amin'ny vatagna sy saigny ary hiboaka somatsara amin'ny hôpitaly amitsika mikoragna zio baka izy nisy fidiragna l'hôpitaly izy nao anao izy ndraiky tsy hoe raha grafo olombelogno rahalahy namagna miara-miasa zigny andesiny ambavaka anao zandrilahy sehoboana